Эй, не аж из имени Фюри опёр, ну. Амсалом алейкум. Валейкум ассалам. Умом жанзал. Умо чукур худая. Не аж меню на айла опёр, ну. Не мен, как он зиньян, урод чуа. Кей, пенеми. А умен орсед, о куча колян. Ты уэлэ мэ. Шо, ну ворсен. Нан, ты ворсен. Чирокуль, ты ворсен. Буханкал, ты ворсен. Ауа. Не мэдэ. Чу китча колян умен кэн, чу орс немэзин билэм о. Орсил ни. Э, орса кэн, ёкты дэ. Кәуір білмейен сөзілім ма үшін не? Ай, он яны орса өйті сора соңын мұл яна ау. Ай, жұтайды сора, ай, нейдім дәрі қақым айты жұ. Қоншы дейді, өкті дүр дейді, орса, русса. Қақың үлінер, яшылықтық білені өзі қақың үлінер. Шы, орса мен қат қоқ үлінер. Өлмім шу ара, яшым 26 морзо, 27 ел мен Москвада яшадым. Мәл ол, 26 яша, 27 ел Москвада. Ай, бір ел минус ау депті ма ау дейін. Қара шейлер ақа ау. Умуман орсы, инім көзен мү? Шу дашар ұртты бұр діліні суара біл. Білмейен атының зору, ай, менің білігімден айтарым. Шол білмейен атының зорым, өтін өте келдім дәжуат. Хан айтаны, ғат қиын ма ең? Ауа, неме дағым? Шу кәуір